Yabantase ayihlalani phansi. Yabona ngicela into enye kuMadlanga Commission namhlanje. Inye qha bantase. Cela basihambulishele uAdams. Ndicela bantase basihambulishele uAdams ke ukuthi ngcowe kuthuleka apha ekhantrini. Ke kuthuleke ke siye kumane sisivu Adams sithi I'm going to prove it to you that Drew Ramsamy lied. I'm going to prove it to you that Mkhwanazi is a liar. Oh khani mvaleni umlomo. Sicela nje into ibenye avala umlomo. Yabona the same way uadvocate Khumalo no advocate Sesibaloyi abathulise ngayo ilawyer kaNomkhithi uStampesh. Cela the same energy. Cela nimthulise njenge facts. Nimthulise yabas advocate Sesibaloyi said as a matter of fact. Yabo asithethi ngezinye izinto apha sifuna facts. Mthuliseni bantasi mthuliseni but ndiyanithemba dlani okonini nani gubhulule ifone kaTata uMsibi. Okona gubhulule ifone kaTata uMsibi nasibonisa into nokubana aninaxesha lalonto. Nina nasibonisa into nokubana aninaxesha lalonto. So ndiyanithemba bantasi. So guys, please have a good day. If nibe ne chance yobukela iMadlanga Commission namhlanje ningoyika unitheka bantasi mina ninitheka nithi mendi ayibo kuyachisa sis because mina andina chance like I said to you guys during the day ndibasemagwenyeni so andina chance yobukela live yabo so ndiye ndibukele after the fact yabo so xa nibukele bantasi nimane nisithi Ntombi yaqonda now xa ndisithi ngibamba ifone yami ngelo xesha mhlawumbe ndingena customer pha emagwinyini ndithi hey kuyatshisa eMadlanga Commission so nenze loo nto ke bantase but otherwise love you lots ke sana nibe nemini emnandi kungolesi ngamhla isengu-Wednesday wafika nini lwesihlanu guys masambeni siyena emsebenzini nibe nemini emnandi.